Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun wa alihi Ahmadu Rabbila khairu maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihi musammilina syarafa wa asta'inullah fi alfiyah maqasidun nabi bila mahwiyah qaribul aqsabila bil mujazi wa tasukun fadli wa anil mujazi wa tanadhi ridha bi ghairi suhti fa'iwatan alfiyah dapat mu'ti wa bisakin haizun tadila mustajibun sana'i al jamila wallahu yaqdi bi ibadil wa firaqi wa lahu fi darajatil akhirah al-kalamu wa ma ya'alaku minhu kalamuna al-tunwi dan kasati masnafi al-summa harfun kali kuliku kalimatun wa qalam wa kalimatun ya'ala mengkalikan bijari wa tani wa nita wa alam sadil ismi dan bisun asal siwah mahafu kahal wa wala fil mudhari inna lillahi yasha wa ma jalas ali bitamis wasim bil fil amri in amrun kulli wal amru illam yaqulin nunima hal fi wa sunna wa ya hal murab wal mabni wal ismu min murabun wa mabni li syabahi min al hurfi mudni wa syabahi ali ismi kana wal manali mata wa fi wa kan ya ba'd am fil bila ta'ashurin wa qaftiqarin usila wa murabul asma'i maqad saliman bi syabahi harfi ka ardin wa suma wa fil amrin wa mudiyyan kuniya wa arabu mudari'an in ariya minun tabidin bibasir naminun inasin kayaruna manfutin wa kullu harfin mustaqilun mithuna wa tasbihuna fi al-sada wa min mudufatin wa dukasin wa dam ka'ila hamsin haswa sakin ka wa raf'a wa nasba ja'alan i'raba lism fi ilin nahwulan ahaba wal ismu qad khusiso bil jari kama qad khusiso fi'lu bi ayyan jazima wa qabida min wasban badana kasratillahi abdu yasur bi kasri qawlu malikin wa kunna ta'aqqaban wa qawlu nasiban nabil alif wa ya inna min asma asy dadadu isbatan abana wal famahidul min bibana akun hamun kata kawahanu wa naksufi hadal akhiri asanu wa fi apin wa taliyya yang duru wa qaswa min asina asharu wa syaqqa bil alif wa ayu tasnaya ta'afu abika ila na'rifil fa'il sanna wa qira ila mudhari mudhafan usila dadada kasani wa sanani tabla wa sanani ajriyan wa takhlufu li fi jami'i alif jar wa nasban dan tempat oleh wa biwan wa biwan wa salimah kami ambil mahmud libi akabiwan wa biyan wa isuna wa alamuna illiyuna wa araduna sanawashiluna wa babu wa bidahin qadarin al-babu wa 'inda qawmi yaqul wa nuna majmu'in wa ma bil tahaqqaq wa qalla man dikasrihi naqa qawlu wal muhakibi bi azzaka samaru fantabi wa waqta wa al-tajmi ayusaru bi kalimatin wa aulad wa ladismu tasu'il ka al-'adil fi ida aidan mubil wa jarabil fathati ma la yasrif alam yudhaf aw yaqub ba'da ar-radif wajar menghadapi ma la yasrif alam yudhaf aw yaqub ba'da wajalina yaf'alani nuna wa batatina wa tas'aluna wa wal jasma nasima kalam takun li tarumi madama sami makalam asmari makal mustafa wa mutaqima kalima awalul imrabu fi qudira jami'u wa waladi qad usyira wa salimang kusun wa nasudar warfuin wa kada aidan yufil angrun min alif awawun ayun fa mu'talan urif fal alifan fi wal jaswati nasbama kayat yarmi wa rafati iman wa jazima salah satu nakiratu wal ma'rifatu nakiratun qabil almu asyura awaqiun mangki amma qadukira wa khairuhum ma'rifatun kahubati wa hidawab wal hulami waladi wa malizi ghaibatin aw huduri ka anta wa wasmi bil dhamiri wa tisalimin malaikata wa layali ilahtiyar abada la ifrata fi akramak wa dari wa nasari mamala qul mudmarinau binati wal guna jura galak manusyib rafi wan nasyi ajarna sholah ta'arfina fa inna nadal mina alifun wal wawu wan nun lima wa ba ghairi ka qama wa alama wa min dhamir rafi ma yasatiru ka fatwa fitna tabi'i tashuru wa tufifa wa bisali annahu wa tawassul la tashabi wa bisa bi bisali ila ya wa ta'rifu laysa muskila wa ikhtiyar la yakil mufasil idza ta'ata ayati al mutasil wa sul awin sil asalni wa ma asbahu fi kullihi khulfun tamam wa hadani salat tarharikan ebisola bisali wa qatima musitatul bisali bitihati robatin jafasla wa bi wasla wa qabla ya nafsi ma'al fil tuzim nuwi qayat wala siqat mudhi walaitani fasha walaiti nadara wa mala'an isbakun mukhayyara bil badiyati wa diran khafafa minni wa anifatu man qad salafa la tujilatu kala wa fi wa fatni hasan aidan badiyati ma'alan ismun ayin
Musa menggunakan alamahu kasyafarin wa tumiko wa qaranin wa adin wa lahiki wa syadkamin wa hailatin wa washiki wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran da isi wa wa gusrohiba yakuna mufradani fa'atif asmana ila asbi alladhi rajib wa minumang berintafan wa nasabah bijarin kasu'ata wa jumlatun wa bimakin bu ibada'in bi ghoiri wa inda ma'uriba wa syarafil alam idul idafa aqab syamsin wa abituha wa wada'u li badin asnasi alamin aswasi lafdun wa wa'am idaka umur latin agrabi wa kadatu alatun li sa'lafi ismul isyarah bidali mufradin mudakarin asyir biriwadi kina ala usyatashir wa thanitani lil insan murtafi ma fi siwa udaini ta'id kurkuti wa bi ula asyir lijan in mutlaqa wal matu awla wala dal intiqa bilka bihapan dunala min aw ma'a walam dikan tantah mutani'a yuna awaluna asyira dari makan wal perintah fasila kalbodi aw bisafu ahana awid nalikan bikon awhinna al mangsul asma'i lati usalati wa la ya'zama sunya la tusbihi matali awlil alamah wa numi'in tusat wala malama wa min daji wa ta'ini sijita aidan wa ta'widan bidaga kusida ilati wala ilati kujim awal aikal ladina najur waqa'ah wa man wa ma wa adusain wa digiru hakadha du'ina tawi'in syuhir wa kalati aitun lati himdatu wa madi'an lati ata dawatu wa misumma dabada masibami aw madidalatul wa fil kalami wa jumlahun asil halal husil bi kaman indilah dibnu fil wa sifatun syarihatun surat wal muqarrab min rabbil af'ali yun kama wa uribat malam tuba wa soti wa sekian dhamirunin hadaf qabadul arabuna kana fi dal hati ayan khairu ayyata fi mustatar wa sunna ila mustatar wa khabuna wa aqala yasa insul hal bakili wa memilih kal harfu indam kasyir menjali fi airin mutasirin ini aswafi filin awas fin kama narjuyaha kata kahat kuma biwaswin huwidho ka antaqatin bada amrin min qadar alladhi jura bil mamma surah jal kamura bil ladhi maradu fa wa bar mu'arrafu bi adati tarihi al-khafu ta'rif nama babat nama araf wa qad izadu jalaiman kallati wala nawal ladhi rasul malati walid dirarat kabarat aw barikat wa tiftan nafsa ya qasusari wa ba'dul a'lami alaihi dakhala lilam hima qad kana anhu nukila kita bihakan dunala min aw awalam ikata bahtan tasati wal hadits man mubandi satu bila wa hatu siyani fatasilu ala lambi wala tamil wa nama suba antara qada harfa andi intunatin a'udhu bi bi ghairihi ma qadal hadith al-ibtida'u mubtada'un zaidun wa adir khabar in kunta zaidun adirun man yahtaza awalun mubtada'un wasani ta'irul aznati asarin tani wa kisaka sifa min nahya qatan sunau fa isun ulur rasyad wasani mubtada'un wa qala subhanahu wa ta'ala wa umur'an bil ibtida' kadara raf'in khabarin bil mubtada' wal khabar juz'ul mutim fa idza qala khabar wal ayatu syahida wal khabar juz'ul mutim fa idza qala khabar wal ayatu syahida dan yati wa yatil jumlah hawiyatan ma'na ladhi siqat la takun yauma anadhi fa biya kan iskila wa hasbi wa kafa wa abrijan mudlaqan haitsu dala amal sama nahula muhasala wa akhbaru bi jarfina bi harfi jarna wa ma'na ta'inin aw istaqa wala yakunu zamanin khabara an jusatin wa ayyufid fa akhira wala yajuzu ibtida bin nakira malam tufid ka inda zaidin namira wal fatafi sama khilana wal jummi nakira wa indana rubatan fi khairul amal bil wajin wal wasmalan yuqal wal aslu fil akhbari anta akhara wajha wa sutaqima itla darara famna hina yastawil juz'ani urfan wa nukran adimai bayani kada idza marfilu kana khabaru aku zazmalu munhasira ada idza marfilu kan musnatan bi dalam kita Allah subhanahu wa ta'ala inni diramun walimatur mutayon multajamun fi taqaddamu khabar kata idza ada alaihi mutmaru bima bihi anhu mubinan yukhbar kata idza yastajibu tasdira ka ainaman alimtahu nasira wa khabaru masruqat bi marrata kamalana ilati ba'u ahmada Tapi jawab jika fasa itu bukan fasa tulisnya anhu inurif wa ba'da law la ghaliban hadful khabar hadful ma fi nafsiha bin dzastaqar wa ba'da wa ayanat mafhuma ma kamithlu kullu sani'in wa masona qabla halila yakun al khabar alladhi khabaru qad udbira bil aqdam musyad wa atal tadbir hakaman tabiza bisni abi asyara an wahidan kam syaratu syara kana wa akhatuha tarfa'u kana al mutadasman wal khabar tafsiluhu kana sayyidan umar kakana bola bataat ha asbaha amsa wa soro lasa zala fariha fati awa
wafaka wa hadil af'ali shibina fin awli nafi musba'a sukan atar masukan bima ta'alimat kita musibah dia wa ghairu man dimslau qad amila in kana ghairu maris musibila wa fi jami'iha tawassul khabar ajis wa kullu sabahu damahadha kadza kasabun khabarin manafiya fatibiha matun watan lataliya wa matnusabin khabar la sasbi wa tamamin ma bi rafiyata fi wala dalil amila ma'mul khabar ila ida darfan ata au harfajar wa marasha ismarin in maqamuhi mastabana annahum tana wa taqatu zatu kana fi hasan kama kana asoha ilma man taqaddama wa yahdifuna wa yakuna al-khabar wa ba'da in walau kasiran dastaha anta bi ilman andar tukik kami amma anta barafan dari amin mundurina kana munjazim tukhrafu fa wa harfu maduzim faslun fi ma wala ta wa in musyabbihati bilaisa i'mala laysa umlah maduna in ma abqan fi wa tartibin sukin wasat ko harfin zarin au dhafin kama bi anta ma'aniyan ajazal ulama arafa ma'tufin bilakin abiban min bati mansubil bima samhai suhal pertama mala sajaru kama barata ila sunna kira diruminat kala salah wa qad amila fa innal amala wa ma lila tafsisi wa hadina ma'lu hadidir fi fasha wal aqsuqal af'alul muqarabah kakanaka dawa asa lakina dar guru mudar ini hadaini khobar qalhu bidun an ba'asa wa qalhu bidun an ba'asa nasdakat al-amru fi ofisa wa ka'asa karawala bidun ila khobar wa hamdi an taswila aljamu halaku an misnara pada ausa katifa asyura wa mithu kadza fil sahih karba wa tarku an ba'di syur'i wajaba ka'an sa'asa iku ya dua taufiq kaya ja'alatu wa akhatu wa alik masa malu mudari an da'asaka wa kadala ghairu wa zatu musyrika wa ta'asa la ta'asha wa jadi nabi ayat fala ahsani fuqi wa jajidan ashabil fa mudarabi adas muqabla qadu kira wal fatha wal kasr ajis fi sini bina wa saitu wa tikal fat bisukin inna wa akhwatuha li inna anna la talatina la alka an asmalika min amal kaina zaidun alimun bi abi kaina zaidun alimun bi anni kubun walakin la tawdudni wa ida tabiba ila filari kala tafiya auna wa ibadi wa hamji inna khalisati masdari wa sadha wa shiwa akhiri faksir fil ibda wa fi bati sula wa haitu inna liyamin mukila hukiyat bil qawli aw halat mahal halin kazurtuhu wa inni tutama maka sarun bati bin ili babila mikalam inna ulatu biqa ma'atin wifal jaya wa dari dufina wa khairul qawli inni ahmadu wa ba'da dhatil kasir tashabul khabar la mubdila innahu inni lawazan wa layali dila bima qanu fiya wala minal af'ali ma qaradiya wa jaliha ma qad kaina zalakat sama ala lidah mustahmida wa asluma bil hurufi mubdilu imalaha wa qasabul amalu wa ja'i sunur futama tufan ala mansubina ba'da an tastakmila wa ulhiqat bi innalakina wa an miduni laita wala alla wa ka'an wa khufat nafaqal amal wa tansamul lahu idha ma tuhal wa masdunya an bi kadama benaraka mutani wal filu illam yakuna sun falatu fi ghaliban bi inti musalla wa in taqaf anfas wasakan wal khabar al jumlatan bi ba'dihan yakun fi'lan walam yakun du'a walam yakun tasrifuhu mumtani'a falasalul fasublikat anaf wa tafsir ala wa qalil dhikrullah wa khufat ana aidan kan ila subya wa sabila lallati an nafsul jinsi amala inna ja'alna fi nakira mufradatan ja'aka aw mukharrara tasbiha mudafan aw mudri'a wa baladzakal khabar rafi'a arabi bil muradafat dengan kala hala wala quwata wa sanij ala marfu'an aman suban amraka wa inna fata awalan la tansiba fatan mabni alif fatan alif suban alif fatan wa ghairu ma yali wa ghairu mufradila taqdi wa syubu wa ghairu faksidi wal atfu illam tatakaru mahlaq ma lam yali dil fasbita wa atilam am jadi tifami mata tahibu duna istifhami wa bisa bil isqatul khabar idal murad ma subutihi duha wa fatura insibili maksud sa'id ta'amir akhara alif wa hasib wa ja'amtu al haja darawan ja'ala la katakot wa habda alam ratika sayyara aidan hamsim mubtadan wa khabar wa khusobit ta'liqi wal ilghai ma min qabli habbal amru haqqat ulzima kata ta'ala wa li ghairi ma dimisi wa wadul kalama la usukin ala fi ibda wa bi ghairi syar'i ala fi mungimi ilgama taqaddama wa lazim tahlika qabla nasima wa in walala mubtida'an aw qasam kadawal istifhamu dalahun hatam ilmi irfanin wa dhannin tuhama ta'diyatun li wahidin multazama walir an mal alima khalifa mafulani min qablu tama itu sunnatullah dari disuku mafulani amaful maka datun nus alaqul in wali mustaqaman bi walam yang fasili khairi darfin aqadar fa amal wa in ba'di fa sulta yuftamal wa ujriyal qawlu kadanin mutlaqa idza sulaiminahu qul da musyfiqa ila talatatin wa
وعلم أتى إذا صار أرى وأعلم وعلم فلي علم مطلق ولسان وسالس علم مطلق وإن تعدى لواحد بلا حمل فالاثنين به تفصلا وصلي منه مكاسا يركسا فهو به فكله بنت تسا Waka arosa bikinat ba'akhbaro hatta ta'am ba'akada kakhobaro الفائل الذي كمته آيات زيد المدير مجهول إمتنا Wabada fili fa'ilun fa'ilu wa syawa ila qadimirun istata وجرد الفيل إذا ما أسند لساني أو جميع فاجا شهدا وقد قالوا سعيد وسعيد والفعل للدهر بعد مسند Wayar fa'ul fa'ila fi'lu dunmira kami sedisi itu fitjabab man wara وتعود تأنيس كلمات إذا كان لأساك فتيت الأذى Wa'ina mata udama fili makarin makasun amukin dadahuri Lako yubi ul faslu tarka ta'ifin ami atal kudiya bintu waqifi والحتف مفاصل بإلا فتلا كما زكا إلى فتاة العالم Walhatu koja dila fasun wa ma'udhumiritil majazi fi silin waqa فتأو ما تمس والسالم من مذكر كتأيما إذا اللبي Walhatu fili man fata tustasaruli anak pasjal siji bayi Wal aslu fil fa'ili an yatasla wa aslu fil maf'uli an yanfasila وقد يجاء بخلاف الأصل قد يجي المفعول قبل الفعل Wa akhiril maf'ula illa sumudir aw miral fa'ilu ghairu munhasir وما في إلا أبنا مرسل أخر تكسبه إن كسندها Wasyanahu faqarabahu marwasyadanahu misalanahu An-naibu anil fa'il Yadu maf'ulun bi an fa'ilihi malau kanina ghairu na'ili فأولت في الون والمتصل بالآخر اكسر في مذين كوسل Wadalu min munduri'in min fatihah kayantain makuli fi yuntaha وثانية تالية المتوأة كالآية تلو بلا منازعة Asli sanadi biasi waslikal awalan sanuna Akhir awas min fasilasin o ila amdu wa tumu jaka bi al-fakhdumil وإن بشاقل في فلف بجتنب ومالإفاء قد يرنا لحب Wa malifa ba'alimal ainu kali fi tarawan qota wasi bi yanjali وقابل من درب أو مسار أو حبيدار بنيابة حري Wala yanur badwati uji filati mafhum di wa badari Wa kitifakin qoyanu kusani min habika syaimal libasu amin يفيدنا وأرى من الشهر والأرى من إلى كسدهر Wa masiwan na'ibi mim na'ulika bi rafi'in nasulahu muhaqqaqa سوى العامل عن المحمول المضمر سابق في لا سهل الأمر بنستيلا في أو المحال Asalifan sibi fi'lu idrakas man mu'afidha lima qadira Wa nasluhat min indala sabika ma yahtasu bil fi'li wa in haisuma وإن لا سابق ما بالإبتداء يختص فرع تسبه Kata أبدا idzal fi'lu tala malam nyarit ma qablu ma'mulan lima ba'du wujid تخطير اسمك ففعل تطلب وبدا ما إلى أو في لا ولا wa bada'ati bil bila wasin alama mulai fil mustaqir awala Wa in al-ma'tufu fi'lin mudarabi anisin fa'rifan muhayyara وره في غير الذي مرر جافه بيفعل وتأمل بباه wa faslu mashghulin bi harfin jari au bi idufatan ka waslin yajri وصوف في الباب وسندا وبفعل لم يكن مدعو حصل Ta'atil fi'li wa luzumu alamatul fi'li ma'atta anasil hahur masdarin fi nahu amil فشبه ما أفعله لم يعرف فإنه تدبرت الكتب walazimun gurul mu'adda wa khutim luzum afali saja ya kanahi كتب على الأول ممتد أساسا ومتى تنازفت أو تنسى Fa'adila jiwan biharfin jarri wal khudifan asbil mujarri نقلا في أنه آية أرتم عاملة سنك عجبت آية wal aslu sarfu fa'ilin ma'na kaman min albisun mansarakum nasdal yaman ويجب أصول بوتي من أروات وذاك الأصحاب أن تديرا wa yakhdafuna sibwa in alima wa yakunu harfu mulazima لا تنازع في العمل إن عاملان كثير سن عمل قبل فللوحيد منهما العمل wa thani aula inda ahli al-basrah wa tara aksan gurahum da asrah وعمل ما لا في ضمير ما تنازع والكازم تسمى wala tuji ma'amlin katuhmila bermarin geraf in uhila بل حتى الزم يكون غير خبر وآخره يكون هو wa الخبر akhiri yakun dhamirun khabara li ghari ma yutabiqul mufassira أنه أدن ويدنني أخذ زيدا والآخر في الرخاء Misli awfilin awasun sibka kaunu asan lihadirin wahyin تبكيرا أو عن ابن أو أتى كسرت سيرتني سيرة الرشاد Waqad yanubu anhuma alaihi dalaka citaku lal citi wa rol jadal ومن تبريد فإذا فتى وقد يرجع غيره وأفيدا Hat man ma'adin ba'dalam fi'li kalan kalhula وما لتسر كإمامنا أمره يحدث حيث عنا Hadza mukarrar wa tu hasil marat naiba fi'lin lismin ayinin istana ومن ما يتونه أكيدا لنسي أوري فالمبتدا
له عليه ألف غرفة وسكت من أنتحب في كذلك يتصفي بعض جملة كلمة كعادات العرضة المقول له إذا سمكنا له المسار إن أبانا تعلن كت شكرا ودين وهو بما يعمل فيه متحد وقتا وفائلا وإنشاط الفقير تجرر بالهم وليس ينطني مع شهودك لزود داقني وقال آية صبر مجرد والأرش المسجد أمعاش لا عمود الجبن عن الهجاء ولا توارد جمر العبداء المفعول به وهو المسمى ظرفا الظرف وقت أو مكان دمنا في بدرة كهنا قد أسبنا أنصب بالوكي فيه مدركان وإلا فنه المقدر وقل وطن كبنك ما يفعله المكان إلا مبهما وسatu kau neda bagish anjo kau terfalima fi asli wa mustama وما يرى ظرفا وغير ظرف فذاك تصرف في العرف وغير تصرف الذي لازم ظرفية أو شبه من الكلم قد ينب عن مكان وثروتك في ظرف الزمان يكسر bima min al-fi'li wa shibi sabaq tanas bula bila fil kamil ahab وبعد ما استفهاما أو كفنا صبي في يعني كون مدبر بعض الأعراب والعدو يمكن بلا تبين أحق ونسمو نار لا تدع في نسا أنس إلا ما تجزي أفوال أو تكت إمارة عامل تسيب itba umma tasalawang siwan maqaw antamin fi ibdal maqaw وغير ناس مساويكن فنحو قد يأتي ولكن ناس باوس تاريخ فرق wa ayu farok satikun ila lima ba'diyakun kamalawil laudima وأله إلا أن تتبدين كلا تمر بهم إلى الفتى إلى الألا filahidin ma bi ilal usni wa laysa anna fi siwa umuni ودون تفريغ مع تقطع ناس فالجامع به وتنزيمه waksib lita akhirin wajib biwahidi minha kama law kana duna zaidi كلام يفو إلى ركن إلى علي وهم في القسم أولي wali siwan suwan sawan ini ala al asohi man ghairi ju'ila واستثنى سيبان بلا سوى خلا وبعدا وبيكون بعدلا Wadru bisa peko yakunu intrit wa ba'daman sipan siroron kot yarid وحيث جرفا ما فاني كما هو إن سبا بلاني al halu wasfun khudratun muntasibun fi halika farqun adabu وقوله متكرا مستحق ويغلب لكن ليس مستحق wa yaksurul jumudu fi sirin wa fi mubtida awulin bila takalufi كبهم ذنبك دايا ذنبيا وكرزة أسد أي كأسد Masdarun munakalun halnya kok dikasarin kabehnaten jatun pola ولم ينكر قلبا ذو الحال إن لم يتأخر أو يفشش أو يبين Badina bin amudahin kala yadimru'un alam ri'in mustasjila سبب حلم بحبي جرقت أبا ولا أنا فقط ورات Al-kana dus amalahu udhifa aw misla dus'i wala takhifa والحال إن صب في صريفة أو صفات أشبهات مصرفة Wajah izun takdimuhu kamusri ada rohirun wa mulisan zaitun da'a وعامل دون ما لا في لا غرف أو آخر لا يعمل Wanahu zaitun mufradun anfa'a min amil mu'anna musadajul jahil والحال قد يجيء ذات عدد لمفرد فأعلم وغير مفرد Amilul halibiha kotu kita bin hawila ta'tabil ardi musika أكيد جملة تفهمت ما هو عامل ولا هو يؤخر Wadadubat in bimudor in sabat hawad wamirun aminal wawil kholat وذات wawan badahan min mutada lahul mudari aj'ala Wa namusnada jumlatun halisiwa mabuti ma biawen au bimutarin au bihima فالحال قد يضاف ما في عامل بعد ما يضاف ذكره ديل Kashibun a'udhal wa qafijin pura Manawaini asran wa tamra وبعد ذي وشبيه جرور إذا أدبتها كمبط حيث الردا Wa nasu ba'da ma'udi fa wajaba in kana mithla mil'ul ardi dhahaba فإلى ونسبا بأفعال مفضلا كأنت أعلى منزلا Wajul bimin syita ghairatil adat wal fa'ili ma'ana tasdib macam kufat وعمل التمييز قد مطلق والفرد التصريف نصرا سبق huruful jari haka huruful jari wahya min ila hatta khala hasa'ata fi an'ala منذر كلام كي وواتا والكوال على ومتا
Khusus bimut wa mudulak dan wa birukun Koron mata'u lillahi wa rob wa marwa bin huruf wa fata nasrun kadaka wa nahru ada Ba'id wa bayin wa btati fil amkinah Imin wa qad ta'tili ba'dil azminah wajidafin nafil nasib wa karnakiratan kamali bain bin makan Dia hatta walau wa ila wa maqali jumani wa Wala mulil milki wa syibi wa fi ta'adiyatun adun wa ta'alil kufi wasidabat tarfi atas tabit wakti wakati baina di sababa Bastain wa ati awit al-siki wa mislama wa min wa anbiyatiki ala lil istilah wa man afi an anak atas faton Sabi bikafin wa himang ta'lil qajuna wa zaitan li tauqitin wa rad wasuk milas man wakadaan wa ala min ajida alaihi ma min dafala wa mudus mani hai surafa auliyal fil kaji tumudda'a wa iya curah fi mudhika kami rumah fil huduri ma'na fis tabiin Fajida ba'du aruba wal kafi wa qabatali ma wa jarma yukaf wa khadimah urfa fajar ba'da bal wal fa ba'da al wawi sya'ad al amal qad yujaru bi sirra fala tahzim ba'du yura mutarida idafatu nunan tali ira ba'ata min abi matudi bika tulisina samiyat kulman fi afi dalam yasuna tatawalla mahuda Dimasyi wa dalika wa awala wa a'di tasrifa bil ladhi khala wa aisha bil mutaf yaf'alu basfan fa anta kirihi la yuzalu Karubara jinan adimil amali muru'il qalbi qalil khiyali wakil idafatu semua lafziyya wa tilka ma'datun wa ma'nawiyya wa su'al bidul mudaf mudafar bisani kajo Ambil ladhi lahu di basani kaya durid dori pura sinjani wa qulma fil wasfi kafi'in maqamutan aw jam'an sabilahu taba Warubama aksa basanin awala taknisan in kana lihat fil muhala wala itu qismun lima bi tahat ma'nan wa min wayna ida warad Wal asma'in bidul abada wa badila qadjadilan Wa muqadda ba'du ma yuktaw hatta bitama ila usma dohirul hisbaqa bawah dalam bayi wadawa lesa tayi wa syata ila uyat tayi labbai Wa alzamu idufatan ilal jumal haitsu wa idwa anyuna wa yutamal Radu ijama kait ma'na kaitan sawa senawi na janbi Awal alif maka ikut dialog kabina masma fil dunia Qabluka khairu wa arabun nasban idha manukira Qabla nama ba'di qatukira wa mayalil mudhafa ya'ti khalafa anhu fil irabi idza mahudhifa Warubama jarati abu kama badana kol mata kodama lakin bisyarti ayyakal mahudhif mumathilat ma'alaika tutif Wa yudahu salifah fa awalu kakali dari yatasiru Bisyartin atfin wa udhafati ila mislillahi la wa ataf ta'awala fasla mudhafin syibhi fi'in manasab afulan aw darfan ajis walam yu'ab Aslu yaminin wa tirarun wujida bi ajnabin aw bina'atin aw al nida mudhafu ilayya al mutakallim akhir ma udhifa lil fi dalam yakum mutalan karamin wa qada Aw yaktamuni wa zaidina fatijabi'u khayafat fatwatuji Qadluhumul yafi wal wa ilma qabla wa bintu mafahjuhu yahud wa alifan salib bakhil masur an hudaini kilabuha ya an hasan Ya'malul masdari bi fi'lil masdari fil amal mudhafan aw mujarradan aw ma'al kana fi ma'an amalul mahala wal ismas fil amal Pada jadi berarti udhifa laka min binasin akhira bil amal Wa jura ma yatba'u ma jura ma ru'abil itba ilma hadha fa hasan i'mal ismu fa'ili kafili ismu fa'ilin fil amali in kana an mudihi bi ma'zili Wa wal yasdibaman aw harfanita aw nafyan aw jasifatan aw musnada Waktu yakununa tamah bin ulifai sahibul amalat la Wa yusi yakun silata arfa bi wa wajhu i'malu qadri Fa'alan aw mifalan aw fa'ulu fi kasratin an fa'ilin badilu fayastahikum balahu bin amali wa bi fa'ilin qala dawa Wa fa'ili masih wal murati misla ujuil fi hum masyrutu haitsu ma'amil masih bidil imal itil wahidi wa huwa ila siwa muqtadi Masrul amin sudah biara di tempat kamu tadi Jumna malamana Aqulu ma quriru lisin fa'ili yutas ma mafuli bila tafaduli wa kafilin sighalil maf'uli fi ma'nahu kal mu'takafa fa yaqtafi Wa qad yudhafu da'ilas min murtafi ma'nan kama nutin maqasidil wari' abniyatul masotir fa'lul qiyasu masdarun adda min salah tasikara taradda Fa'idul lazibaku fa'ala khara'in wa ta'jawan wa Wa tasyawa fa'ilal lazim mislu wa adala wa mulu fi diratin kahuda malam yakun mustajiban fi'ala au fa'alan fatri au fu'ala Fa'awalun lidimtina'in ka'aba wa tanilil ladhi taqaluba tafu au lisatun wa saman sayrun wa sautan fa'il kasuhan Ulatun fa'ala tuli fa'ula tasawul amru wa Wa ma'atan wa khalifan ma dawa babu nakhluka suhdin wa ridha wa ghayurdi salasatin makisu masdaru takudi sat taqdisu Wa zaki tasyatan wa ajmila ijmala man tajamulan tajamala wa sa'idi ziyadatun ma'akimi kamatan wa ghaliban datalasi Qoblu kagharuban wa sa'idi ziyadatun ma'akimi kamatan wa ghaliban datalasi Lama yang aku demukaf dalam kasih tulisan ini Hamdi wa susin kahda wa tu madar fa'u fi amsani wa dalam lama
fi'lan aw fa'latun li fa'ala waj'al magisan saniyan la awala لفعل الفعل والمفعل وغير ما مرس ما أعدلا falatun limadan kajalsa wa filatun ja'ilatin kajilsa Abnatul asma'il fa'ilina wal maf'ulina asyifatul musyabih biya ka fa'ilin susna fa'ilin itabili salah saknya kunu kahoda wa huwa qalil fi fa'al wa fa'il ghairu mu'addad bal qiyasuhu fa'il أفعل فعلا نحو عشري ونشط أنا ونحو أشهري fa'alun awla wa fa'il bi fa'al katabi wa jamila fi'lu jamul Wajinatul mundori ismi fa'ili min huru di salah sekal muasili ma kasri majul akhiri mutlaqa wa dhammi min zaidin kasabaqa إن فتاة منهما كان كسر سورس مفعول كمثل منتظر wa fi maf'ul sulasi tarajinatu maf'ul ka'atil min qasad sifatul musyabih bismi fa'ili sifatul istifna sa'ir fa'ili mana biya musmi atas fa'ili wa sawwa min azimil hatiri ka tahir qalbil jamil dhahiri وعمل اسم فاعل المعدل على الحد الذي قد خد wa sabuma ta'malu fi mutanawwaqan tasabbabiyatul wajab yang mudafan amu jarul malatahir biya ma'ala semua min akhala wa min idafatin litali wa ma lam yakhlufa wa fil jawasi usima تعجب في أفعال تبت ما تعجب أو جي بأفعال قبل مجرور ببا Wadul afal sibana kama afal khalilana wa asibihima Wabi kilalin fi'il kat mazima ma'un tasarrufin bi hukmin rushima wa sufuma min salah surifa qabila fatin tama ghairi dindifa وغرتي وشجدهن أشعل وغري سالك سبيل فعلا wa ashad aw ashata aw sibuma yakhulbuma ba'da syuruzi adima Wabi nudurikum luhur madukir wala takswa curah min mu'asyir wa fi'lu hadzal bab la yaqdama ma'mul huwa fasluhu bihi ilzama فصله بتفن أو بمر جرنا مستعمل بل هو بيتا كاستقر lima fi sama jara masrahuma fi'lani ghairu mutasarrif aini lima fi sarafi anis wa ini Wa yarfa'ani mudbarun yufashiru majrun ka'ima qawma masyaru wa jam'u tamyizun wa fa'ilin tuhar fi khilafun anhu qad ishtahar وما مميز وكل فاعل في نحو نعم ما يقول الفاضل wa idhar masrubatu mutata'akhir baris sayyahu abada Waj'al kafi wa ajal fa'ala bi salasin kalis mamutala wa mithlu ni'ma habadal fa'ilu dha wa aidurid zaman faqulla habaza وأولد المرصوص آيا كان لا تعدل بدا فهو يدوه المسألة wa masiwa darba bihab aw fajin bida wa dunan nadima min hakasu Wa bi ila ta'ajubin usil lima bihi ila fi tahfirisil wa af'alat tabdil sulhu abada takdir nawlatan bimin injurida وإن لمن قرن يتوف أو جريد ألزم تذكيرا وأي wa وحدا bil atikum ma li ma'rifa wa difatu wa jan adi ma'rifa Wa in takun bi tilwin muslim falahu ma qad amatan muqaddima kami sini man anta khairun walada ikhbarini taqdimuna surat warada ورفعه دير نسر ومتى عقب فعلا فكثيرا ثبتا tara fi nasi min afiki aula fil fatu min asidiki Wa utabi unuti mumasalah wasmihi awas min abi afalam wa di'ta fi ta'rifi wa tadkiri ma lima talaqa bi qaumin kurama وولد التوحيد والتذكير أو سواهما كالفعل فقف ما wa قفاو qad sakin kaso bil madari wa shibihi kada wa dibal muntasib Qamna huna ika adatin talabi ba'in alam falqala abir tusibi wa na'atu bi masarih kathir fa tasabul ifrada wa tadkir wa وأنا تغير وإذا اختلف فأتفا فرلا إذا اختلف natama mulai wa hidai makna wa amal asbi wa istisna Waktu awat bi in yakun ma'ayyana bi dunia aw ba'daha ba'ulina barfa ayusib iqata tamudbira mutadaan aw nasiban la yadhara وما من المنعود والنعت أقل يجوز حذفه وفي نعت يقل at-tawqidu bin nasi aw bil ismu kita ma'al dhamirin tabaqal muakkada Aqula idkur fi sumuli wa kilakil jami'in bi dhamir musola wasta'malu aidan ka kullin fa'ila min ama fi tawkidi mithla nafila وبات قل أكتب بأجمع جمع أجمعين ثم جمعا inna kulli qad yaju asma'u jama'u asma'una thumma juma'u
mungkin wa an khat tasawuf al-maryami wa nahbikil dalil musanna wa kila an wazni fa'ala wa wazni af'ala wa in tu'akkid dhamir al-muttasil bi nafsi wal aini fa ba'da al-munfasil anaitu dam au akadu bima siwa huma wal kaidu la yutazama wa min at-tabi bila tinat karana kakatika turji wala tu'il tabi dhamir muttasil kama ala alladhi bi usi katal huruf wa rama ta'asula bi jawaban wa ka'an maqbala wa mutmara rafulati qatifa salaki bihi kullu dhamirin tasal al-adfu imma tu bayanin aw nasak wal gharadul ana bayanu masabaq qatul bayan ita bisibah qatul qasibi mukashifa aliyan memilih fati awal imam memilih fati awal nanti wali aku yakunani munakara ini kamu yakunani ma'arafa ini wa salihani badaliyat lira fi ghair nahwiyya ulam wa ya'mura nahwi bi syirin tabi'il bakri wa laisa ayyub talabil mardhi nasak kali bihadu musbil aku nasaka sudu dengan khala iman sotar atumut lakon biwawi sumat lafaka amal kafika syukur wa wafa al bi'at lafdan fahasbul falala lakin kalam yabdu'um la indola fa'dih biwa safikun aw lahiqa fil hukm aw musahiban muwafiqa khusus biha atfal ladhi la yughni masbu'u kastofa hada wa wal fa'ul ba'ni litardibi bitisali wa thumma litardibi bitisali maksud fa'in hakama al-kasila an la istaqara annahu sila matan bihat tarif ala kulil malayakunu illa hoyatan lalidala wa abihatif idrham sitasiyya aw hamzatin an labdi ayin mudniya warubama uskitotil hamzatu in kana khofal makna bihat biya wa umin bi kita wa bi mana falaqat intaku bima kuyitati khala ayat bi qasim bi abwa bin bashku wa ijaban biha idun umi warubama aqobatna wa idala yufidu nutin lan simahada wa ami warubama aqobatna wa idala yufidu nutin lan simahada wa mizu aw fil qasri imma ya fi nahwi imma di wa imma na'iya wa aulillakin nadian au nayan wala nidaan au amr isbatan tala apal kala kibata masubaya kala atau fi marfa'il fantaiha Wangkul biya lisanikum amali tulfabari musbadi wal amri jari wa in alam damir raf'il mutasil aw tafasil bi dhamir munfasil wa fasli ma bila faslina fi naifashiyan wa dhafa aw takhir wa autu khawfitin lada atfin ala dhamiri khawftin laziman qaju ila wa laysa indi lazim ifqata tafin nabi wa nafi sahih mutbata wal khawfat tudlaqu wal khawfat tudlaqu wa ma'arafan falau ila syawaya farada al-afi amil muzalil baqi mahmulu tafaqi amil tuqi wa hatta masbid bidahu nasabi wa atkal fi ala al-fi'li yasih atif alas min sibilin fi'lin fi Allah wa aksanis tamita jitu sahla al-badalu atabiul masud bil habib la wasitatin wal musamma badala kana bada amal islami alaihi sa'atama tubika wadari idrabin jika kosa imam qastin holatun bis kasirhu khalitan qabil riyada wa arifu haqqahu wa khutna blan wa huda min dhamiril hadirin dhahira la tubtilu illa ma'ihatotan jala awi tadabatat awi simala ka annaka tiada kasamala dari mudamanu saya biar daman dan sa'idin ayali wa yaqdalu fil min fi'l kaman nasil laina sta'in bina du'an anida'u walil munadan ay au kana iya wa ay wa akada aya subahaya wal hamzu lidani wa wal liman nudib aw ya wa gharra wala dalam istunib wa ghairu man bin mamud dari wa macam sawasan tapi arafa alama ada kafis min jinsi wal musyarila qala wa bayana ufatul adila atum arafa munadal mufrada ala li rafi kul humida wa indima ma babana qabla nida wal yujra mujra bina ijudida wal mufradal manqura wal mudhafa wa shibahu sim'ati man khilafa wa nawazid ma tahana min ayu azalla sa'ida tahin qadamu ilam yalikun ala ma'aw yakun ala khudima wa tun awi shibaturun winari malaus tiga hudukun lima laus tiga hudukun buina wa bikiraran fusul jamu ya ma'al ilam Allah ya mahiyal jumal wal akharallahumma bit ta'widi wa syataya Allahumma fi qaridi kasabi tabi nada tapi adi dami mudafadun al azim kasan ka azad tahiyal masih wa fa'awin siwa salah kamu staqil nasabun wa abadala in yakun mansub al manusika fa fi wajhi wa rafu yuntaqa wa ayuha masyhubal sifa yalzamu bi rafil adadil wa ma'rifah ayyuha ta'ayyuhallati warat wa wasu ayyin bisi wa hada yurat wa ayyuha ta'ayyuhallati warat wa wasu ayyin bisi wa hada yurat wa adu isyarat ka indi sifa ikana tarku wa yufidul ma'rifah inali sadasat al-awsiyat tasishari wa bima ta'awala tusi al munada al mudafu ila al ja'il munakalimi wa ja'al munada suhain yudafu ya ka abda abdiya wa fatul au kasr wa hatu istamar fi yabda umma yabda amala mafar wa fi nita abata ummata arad wa sin awifta wa minal yata'iwat asma'ul lazimatin nida wa kullu ba'du ma yukhasu bi nida liman nama nukada wa tara
بعدا سبب السماوات ينقبس والأمر وقد من الثلاثي وسأفي سبذكور فعلوا ولا تقس وشورى في شير فروع Al-istighatsatu idza stughitha ismun munadan futidha billah maftuhan kaya lal murtaqa Waftah ma'al ma'tufi in karota ya wa fi siwa zalika bil kasri tiya. walau masih seagak patali pamit terus bentuk ta'ajubin uli anu kita malin munas aliman bima manukir lain dapat bima ويطلب المقصود بالاستهار كالإرو جمر من اليمن حفر wa mudahal madu bisil bil azmatuha in kana mithla hudin Kadza katan minul ladzi bihi kamal min silatin agoriha niltal amal. Masaklahakan awli mujani saya kun patubi wa minna bisa atifan sila asal bintu wa illa syafal madha wa la tusi وقائلا وعبدا وعبدا في درجة سكون عبدا at-tarkhimu tarkhima lidif akhirul munada kaya su'ati man da'a Wa su'ada jawizan humut lakon fi kulli ma unisa bil hawala dikut ruhima. Hadwa firqa dua tahima ma minna dila qad qala iya fa wa ala kulli qatima isnatan ومع آخر ذي فعل لدلائل دلائل ساكلا مكملا arba'atan fasa'idan wal khulfu fi wa ya'in bima fathun kufi Wal ajuzah min muraqabin wa qal tarhimu jumlatan wa dha amrun naqal. inna wa tabata hada di fal baqiya sabi bima fi uli wa waqifan wa inna wa tabata qadma fi fal baqiya aj'alu min mudari waja'alu illam tayyima pertama laukana di akhir wa dan kelima وقل على الأول في شمود يا ولا سمي على سنبيا wa tazimul awala fi kamuslima wa jamsul wajhani fi kamaslama Walitiror rohamu dunan ida malinida yasuluna ahmadan. al-ikhtisasu kan tidak dunia kaya data bi'idhi dunia Bapak yurdaduna ayin wa al-kam sinan urba asman bada التحذير والإغراق إياك وشر ونحو وجب محاضر بأسدار وجب wa tun'at fi dhaliyan suma ma siwa sadur fi alihi la yalzama Illa ma'al adwin awit takrari kadza wa madza ma ya tasari. Wasada iya ya wa iya sab'an sab'in kasima kosan tabat Wakam muhadarin bila iya salam mubrom di fikuri mahwadu sila أسماء الأفعال والأصوات ما نبأ عن فعل الكسد كما وصف فعل وغدا أوهما wa ma bima'na fa'al ka amana qatir wa ghayruhu ka wa yuhayhata nasu Wal fi'lu min asma'ihi alaika wa hakadha dunaka ma ilaika. Kadar wa tabala nisbaina wa amal hafsa masaraini Wa malima tanuku anu min amala wa akhmari difili amal Aku bidangkir lari yunamadu min hawa ta'arifu siwa ubayinu wa bihi khutiba malaikul min bush bismil fi'li sultan yuj'alu Kadzalati ajtahika yatan kakab wal zambina na'ini fa huwa qad wajab. Dona taukid Lifili takidu binna humakan Naidaban nawasidan huma Akidan falwaya salat atiyada tolak Nasuh iman dalia Musbatan fi qasan mustaqbala wa qalaba taban alah manfaat dalam wa khairi imami tawal bil jaza wa akhirul maqatib takabuza Ashkul hukub lamut marin lainin bima janasa min taharukin kot ngolima. Kalau nara di mana ilal alif wa iyyakum fi alif alif Faja'alu illam ta'imat Fanda malakana fil akhiri wa tantum mima Qul alal awala fi samud ya samu wala sami ala sanibia Qul alal awala fi samud ya samu wala sami ala sanibia wa tazimul awala fi kamuslima wa jamsul wajhani fi kamaslama Qul alal awala fi samud ya samu wala sami ala sanibia Walam takok khafifatan badal alil lakin syadidakan wa kasra ulim. Wa alifan juga belam akidah bila inanuni ina sudah Waqtif khafifatan disakin bagi baru wa fathat nida kami Qul idza khadafta hali waqfi amma min ashri dafil basrika an abdima wa abdilan ha ba'da fath alifa waqfan kama daqulu fi qifan qifa Ala yang sorif asofutan minun anta mubayina ma'anal biyakul ismu amkana. Wa alifu tanisi mutakan ala asal baladi hawau kaifama waqa Wa zaidah fa'lana min masfinyari min ayurat kita ita isim putih wa wasun aslin wa wasun afala kamnu ata nusin tidak ka asdala wa alghiyan ardal wasiyah ka arba'in wa ardal ismiyah Fal athamul qaidu li kauni wudi fil asli waswani sirahu muni. Wa azanu akhyan afa masubatun nakat yananan man'a Aman hakim hawas ni muda bafilah dimasna wasula sama wa ufa wasnu wasula sahum ali waqtin arba'in khayu alama wa kulli jab'in mushbil mafa'ila awil mafa'ila biman Wa kafila da'tila lain minhu kala jawari raf'an wa jaran ajri kasari. Sarawila biada jambisa bahunik tada umumal manti Main biisumi api malaikil wa insirafu man'u yahi wa alama syarafa umuruka tarkiba majinau ma'atin kariba kadzaka hawis aidai fa'lana ka qatafana wa asbihana Kadza mu'annasun biha in mutlaqa wa syatul mal in ari kaunu hurtaqa. Faka salati au kacur au sakor au zaitin ismamnatin lasman daka Adhani fil hati mitat kiran sapak wa usmatan kahida wal ma'an ahab wal ajami wa ifi wa tarifi ma zaidin ala salasin
sarfun kama وذكدوا وسم يخص الفيل أو غالبا كأحمد ويعلى وما يصير أعلما من ذي ألف زيدت لإلحاق فليس ينصرف وألا صرفه إن تلك فلتجد الكفاؤلا والأصل والتاريخ إمام يسافر إذا بيت إني قد سنتك وابن al kasri fa'al alama ma'ana syana fa wa nadirun tus'ama عند التامي بن مسرفا من إكرام كل ما تعرف فيه أثرا وما يكون منه منقص ففي أعرابه نجز جوار يقتفي والكرار أتناس بن سوري المنطي والمسبوق قد يسوري رب الفعل تفهم dari anta bicara min nasibin wa jasibin kata wa bilani sibwa ka kitabi ala bada ilmi walati ba'd ridwan فاشف بها ورفع شيء كتاكتها من النفاق مطاري وبعدهم أهمل أن حملا على ما أوتي حسنا قادت عملا sabu bi idadil mustaqbala in sudirat al fi'lu ba'du musalla qabla ya min mubati man fa'ida idan min ba'di akhiwa qa'a abainala wa lam yajaril luzim idharu ana sifatan ma'in udim لا فعنا بالمدهر أمد بالرواب بعد نفي كان حسب الإدبار كذاك بعد أو إذا يصله في موضع حتى أويل أن خفي hatta kada idmaran hatta tasurrata hasan wa tilwa hatta hala ama awala fi fa'ana wasil mustaqbala wa ba'da fa jawabin nafsin on talab ba'dhin an wasatuha hatun tasab والواو كالفاء إن فيت مفهوم ما قال تكو جلدا وتظهر الجزاء وبعد غور نجس manit tamit inda sudil fal jaza uqad kusit wasatu jazim badana anta ta'in qabla la dunata khalafin yaqal amru inna bi ghairi fal faratan jawabu wa tasmuk bala wal fi'lu ba'dal fa'ifi rujan usib kana sima ila taman yantasib وإن ألا سن خالص في الأذن فالتنصيب أن ثابتا أو منحدر وشتحت فن وناس بسوا ما مرفق بل منه ما عدل رواو awamilul jazmi bila wala min taliban tajasma bila akadam bila walamma jibiin wa man wa ma ayan mata ayana aina ilma wa haysuma ana wa haythu idma ka in atakin anta wa di afma فعلين يقتضي شرط قديما يكفي جزاء وجوابا وسيما وما ديين أمدار عيني تلفهما أمتخالفين وبدما dirafal jazasan wa rafu badamu dari'in wahan waqrun fi fahsman jawab bilan juril syartan in agari halalan jahil wa takhluful fa'ida mufasa'aka in tajud dalana munkafa'a والفعل من بعد جزاء يقترن بالفاء بالواو في تصريح وجزم أو نسوني في نسرفا أو وين في جبلنا نكتنفا وجزم أو نسوني في نسرفا أو وين في جبلنا نكتنفا wasatu ini al-jabi qatil wal asqatat inil manafi wahdif radasni maisatun aqsam jawaba ma akhirta fa wa mutazal wa in tawalla ya wa qabla khabar wa syadu rajim mulakun bila hadar وربما رجح بعد قسم بشرط بلا دي خبر مقدم أصل لو حور شرط في مودي ويقين إله مستقبلا لكن قبيل wa yafir itisal bi fi'li ka in lagi nala annabiya katakari wa al mudari utala surifa ilal mudina mula bi fi kafa amma wala ma amma kama ma yakubi in sya'in falidil wa wujuban olifa وحتى الفاء قال في ناتر إذا لم يكن قول معها قد نبذا أولا ولو ما يلزمان الابتداء امتناعا بوجود أقدام وبما تدمس ala wa awliyan al fi'la wa qad yali yasmu fi al mutmari qulli ka abu daril muakhari al ikhbaru billadhi al alif wal lam kila akhbir anhu billadhi khabar anil nabi mubtada'an ka basdaqar وما سوى وما فواسل سلها أعيد وخلف عمود تقبيلا نحو الذي ضربته زيت فذا ضربت زيتا كان فتر المأخذ wa bil ladani wal ladina wal lati akhir ra'yan faqal musfati wa qulu ta'khirin wa ta'lifin lima ukhira an wa naqatu lima kadal hina anhu bi asnabi aw bi mutmarin syarrun farahin mara'au وأخبره نبي على بعض ما يكون فيه الفعل قد تقدم صحصه silaten min dulik al kasagi wa kimi wa qallahul batal wa yakun marafat silatu al damir ghairi ubina wa fasal radatu alhatan kita ikuli asyrafi atima ahadan mudakara fi dijarit aw bayj curi sa'al bilatin ki'atin fil aksyari ومئة والألف للفرد آتي ومئة بالجمعين نصر القدر wa ahadar kewasilan hubi asyar muraqiban qasida ma'dudin zakar la tatansi ida syara wa shinu fi antami min kasra ma abaru ahadin wa ikdama ma fa'alta faqad qasta wa salah satu atis atina wa bainahuma minhu bima qudima وأولي عشر تستطيع عشر إذا أنثى تشاء ذكر wal yali gori raf'i warfa bil alif wal fatu fi juz'asi wa huma wa ulif yajid isnati sina fi wahidin ka arba'i
hina Fama yazul murakaban bimisi mamu yisa isuna fasabiyan Wa in udifa adatul murakabu yalqa bina wa anfusuka yu'rabu Wasuh minis nyanyi fama fauqa ila asyaratin kafa'in fa'ala Waqtimhu fit ta'nisi bitta wa mata zakarta fadhkur fa'ilan bi gharita. Wa anturid badal ladhi min nubuni tuti filai mithabatin bayini Wa in turid jalan akoli mislama faqafahu mita'ilin lahu kuma Wa in radda mislasan adi murakaban fajib bidarkibaini Au fa'ilat bihalatihi adi fi'ila murakabin bimatan biyafi Wa sya'al istighna bi hatin asyara wa nahwi wa qabla isyrinat qura. Wabil fa'illa min ladhi ahda bihalaitahi qabla wa min yu'tama Kam baka'in wa gada ma yisfil istifami kam fi muslima ma yasta isrinata kam syakson Wa kama ajian tajuru in mudwara in waliyat kan harfan jaribun hara Wasta'amlan hamukbaran ka asyara au mi'atin ka kamri jalin au maro Kakam ka ayin wa gata wa yang tasib tamyizudainin au fi sulmin tusib. Al-hikayatu Hiki bi'ayi maliman kurisul anubiya fil lafi au hina tasil Wa waqfani fima liman kurin biman manunu harrik mutlakin wa Wa ashbi'a qul manani wal manaini ba'dal ilfani bibni wasyakin ta'dili Wa kuliman qalatat binin mana wa dunu qabla tal mutana Wal muskana fatu nasrun wa swilit tawa alih bimin bi isroda bi nisbatin urif. Wa qul manuna wa marina muskina ikila Jaka munika min futona Wa intasul falau dumana ya tarif manadirun manuna fi nabin Wal urif alamah kianawi ba'diman min a'riyat bi'alifin bi'aqaran at-ta'nisu alamatu ta'nis ta'un alif wa fi asamin qadar talkal katif Wa yu'rafu takdiru bi dhamiri wa nafi karati fit tasghiri. Wala tadi farikatan fa'ula asan walal mif'ala wal mif'ila Bada kami falu mama tali talfarki mi'udi fasudulu fihi min fa'ilin ka qatilin tayyib mausafa ulibani tanami wa alifu ta'nisatu ka sirri wa zatu matin nahwu utal Wal ghurri istihar fi mabanil ula yubti wasn uruba wa tula. Wa marata wa subala sab'a wa masar asibat ka sab'a Wa kabuba rausuma sibat roti kromang sama kufura kataga khulata ma'a syukura wa yuli ghairi hadis tindara imatiha fa'ala wa af'ila ummu salasala aini wa fa'ala lahu Fuma fi'ala fulla fa'ula wa fa'ila fi'liya maf'ula. Mutakal aini fa'ala wa kada mutakal fa'in fa'ala ukhida al maksurul wa mamdud Ida semis tau coba min qoblin darafat han wa kana dana dinitara Fala diril ma'ali akhi subudu qasan bi qiyashin dhuhiri kafi alin wa fa'alin jaima kafi ilatin wa fu'latin nahwu duma Wa mastahaqqa qabla akhirin alif al madu fi nadhri yasman urif. Kama sarif illadhi qad budiya biasna sikar awa tarta'a Malatimun nadiru daka sumata tamit mati dinatin kali jawa wa qasradit maridra mujma'u alai wal asu bil khalqin yaqa'u kaifiyatul tasdiyatul maksuri wal mamdudi wa jam'ihi ma tashihan akhirul maksuri tarja'alu ya in kana an salah satu yang bertaqiya Kadzalatil ya aslu nahul fata wal jamitu ladzi umila kamata. Kadzalatil ya aslu nahul fata wal jamitu ladzi umila kamata. Fi wadiyatu bilabuwa alif awliya makana qablukat olif Fama kasora api wa sunya wa nahum ilfa inti sa'in wahaya biwawin aw hamjin wa hurumatu qisah ya masada ala nafsi kusir wajibinal maksuri fi jamin ala hadil musana ma bihi Wal takamala fathah bi musyran bi ma'udi wa in jama'a taun bi ta'in wa alif. Fal alif wa bika babi tasnya wa ta'ali tasmatan iya Wa saliman aini sulas mananit isman ain isfa ainu fa'u bimasukin sakinal aini mu'annasa padamu tatapan bitai aw mujarradah wa sakinat taliya qur fatihah qafi bil fatihah kulan qad rawahu Wa mana'u itba'ana wa dhirwa wa zubatin wa syadda kasrun jirwa. Wa nadin audit diran maka tentu aul unas ini tama taksiri afilatun afilu sum afila sum aka afilin dumu okilla apa uti bika asratin wa tuyafi ka arjin wal aksuja ka asufi li fa'lis ma saha an naf'ulu wa li ruba isman aidan yuj'alu In kana kal anaki wa dhira'i fi matin wa ta'nisan wa atil akhrufi. wa irma afalu fi mutaduna sulaskan bi afalin yari wa ghaliban anamu filanu fi fu'al faqadim sirkanu fisin mudakar rubain bima salisin afilatun alhu mutarad wal sam fi fa'alin aw fi'alin wa sahibai ta'ifin aw ilali Fu'lun linawi ahmarin wa hamra wa fi'latun zaman bin naklin yutrab. Qulun ismin nubain ma qasda qabla alamin lana faqal alam yudu afil amidu ali wa furatun jamani filatin uri wa nafi kubra li fi'latun fi alaq yaji ujamu wa fa'al binahwi ramin yatratin fa'ala wa sya'anahu kamilin wa kamala Fa'lali wa sanjaqatin wa zamin wa halikin wa mayitun bi qamin. Tifulis wa sa'alama fi'ala wa la tufi fa'la fil qalala wa fu'alun li fa'ili wa fa'ila wa sfaina adil wa adila mislu fa'alun fi ma dzukira wa ta'ani il fa'ali fi ma nadara fa'alun wa fa'latun fi'al lahuma wa qala fi ma'ainuhu liya minhuma Wa fa'alun aidan lahu fi'alu ma lam yakun fi lamihi tilalu. Aliyakum mutafan nami tu fa'ali tu tawafil ma'afu li fa'bari wa fi fa'ilin wa safa'ilin wa radada ka fi unsahu aidan fi dara wa sya'afi wasfin ala fa'alana
fa'ala au unsaihi wa ala fa'lana. Wa midhu fu'lanatun wal zambu fi nawi tawilin wa tawilatin tawfi. Wa bi fu'ulin fa'ilun nahu kapit yakhusu ghaliban kadza kaya tarid. Fi fa'lin isman muttaqafa fa'ala wal fu'ali fi'lan hasal. Asyafi putin wa qaima amadahu wa qala fi gharima. Fa'alani sunna fa'ila fa'al huru ma'al aini fi lam yusamal. Wa li karimin wa bakhilan fu'ala kadari mawdahu maqajju'ila. Wa naba'anhu af'ila'un fil mu'allaman wa mud'afin wa ghairu dakaqal. Fawailun li fa'ala fa'ali wa fa'ila am'ana bikahidi. Wa khaidin wa sawilin wa fa'ila wa syada fil farisi ma'a masala. Fil fa'ila isma'an fa'ala wa shibhahu tadin au muzala. Bil fa'ali wal fa'ala jim'ah sahara wal adra wal qaisat ba'a. Waj'al fa'al ya li ghairi tinasab jutidakal kursi tatsba'il arab. Wa bi fa'ali la wasibin jika fi jamma fatasala khatir taqa. Yang gharima madu wa min khumasi jurita akhiran fil qiyas. Wa rabi'u sabu bil masjid ka yuhda fujuna bi tamal adad. Wa sa'idal adir fa'idihuma lam yakul laina israhu lat khatama. Wa sinawat tamin kamustatin azil idbibinal jam'i baqa huma mukhil. Wal mimu awlami siwa bil baqa walam zuwal yamithu sabaqa. Wa ya'unil wa wahdi in jamak kama ka khazabul min fawaqut mirusima. Wa khayyaru fi ja'ida syarun wa kulima duwahu kal alanda. At-taswiru fa'ala nij'ali thulat ya ida safartahu nahu qudayin fi qada. Fu'ailun ma'a fu'ailin lima faqa kaji lindurhamin durahima. Wa fi limutajamu sibi la silati tasirisil. Fa sa'idun tabidu ya qabla taraf in kana badul ismu fi man Wa hada. haidun al qiyasi kullu ma khala bil fa'il qula bil fa'il hukman rusima. Bitaliyat taswira min qabla alam ta'nisin aw matawul fadin hatam. Kadza kama mata ta'af alin sabak au mata sakrona wa ma bihil tahab. Alifu ta'nisa itu mutawa ta'u fasilain udda. Hadal masjidu akhirun nasabi wa ajuzim mudaf wal murakabi. Wa hakata ziyatan fa'ana min ba'di arba'in ka ja'farona. Wa qadirin fi salama dala ala tasyatin aw jam'i tashihin Wa jala. alifut ta'nisi dul kusrin mata zada ala arba'atin la yasbuta. Wa inda tashihu bainahu barafati wal Wa fuqayyiri. tudli asni saniyan lan kulit fakimatan syayir wa matan Wa tusya. syada fi idan uyatin wa khatim li jam'i tamali tashhiru olim. Wal alifu tsanil mazid yaj'alu wa kadal mal aslu fihi yajhalu. Wa kamilil mangqusu fit tasgiri ma lam yahwi ghairi sa'ithalitan kama. Kawan bitarhimin usahur tafafil asikal utaifi ya'til mi'tafa. Tin kita dan isi mas sanggar tamin mu'anasin ari sulasin kasih. Malam yakun bida yura dalam bisiga sejarah wa bakor lima khamsi. Wa syartar kun duna labsin wa nadar laha qada fi masulasian Wa kasar. suhuru sududanil ladhilati wa dhama'al furu'i min hatawati. Nasab ya an kail kusidatun nasaba kuluma tali kaswaja. Mislahu mimma hawahu pada tak nisa amatatu letus kita. Wa intakun tarfa orasan sekan fakol buha wa nuhatfu hasan. Yushbihal mulhaqi wal asli ma laha walil asli qalbun Wal yu'taba. alifal jaiza arba'an azil kadza kayal mangqusi khamisan uzil. Wa tufil ya rabbi ahadu bil qabil hadu qabu salisin ja'i. Wa aulidan kepavita wa fi'il wa fu'ilun aina wa maftawa fi'il. Wa kila fil marmi wa marmi wa ikhtara fi istimahi marmiyu. Wa nawhail fadu sarih ya jibartu wa niyakun anhu kulli. Wa alamat tasniyati linasab wa misluda fit jam'i taswihin wa hajab. Wa thalithu minna itaibun di fasyadata ilma qula bil ali. Wa fa'aliyun fi fa'ilatan tuzim wa fu'aliyun fi fu'ilatin futi. Wa alhaqumu ala lawin aryam dan misal yani bima ta'uliya. Wa tamamu makana katawila wa hakadha makana kal Wa jalila. hamzuti matin yunalu fi nasab makana fi tasniyatin lahun tasab. Asab li saditin wa dinna sadima rakiba masan walisan tamama. Mutafatan mabdu'atan ibni awal aw malahu ta'rif fi sani wajah. Bima siwa hadan sibani awali malan yukhaflatun ka ahdi aswili. Wa jurbirat ila mimma min ujub jabasan ila makrutuhu Fi ulim. jam'iyat tasyaw fi tasniyah wa ku majburin biha tin Wa tawfiyah. akhir ukhtan nabi bin binta alhi kunus abah hafatta. Wa dhaifi sani suna isani dulain la walai. Wa iyakun kasyatan fa'ati wa jabru wa fatun aini lutuji. Wal wahidat kurasiban lil jam'i lam yushabi wahidan bil Wa wad'i. ma'a fa'ilin wa fa'ilin fa'il fi nasabin agra anil yafaqubil. Wa hurum asaftu muqarrar ala ladhi yunqalu min nutusira. Al waqfu tanwina misrafati nis alalifa wa fatil li ghairi fatil tifa. Waqti li waqfi fi siwati rori silatan wa fatil idhari. Wa ashbar idan munawana nusifa lifan fulak fi nun wa hakuli. Wa hatwayal mangqusitit tanwini ma lam yusab aw lam yusubutin fa'alama. Wa gharudi tanin bil asafina murun nusum radiyatu fi. Wa gharat ta'nisu min muharraki sakin aw kifra'in matafaruki. Aw asmi min domata aw fi mutifa wa laysa hamdan aw alila inqafa. Muharrakan wa harakatin kula lisakin tahruku la yuhtala. Wa naqlu fathun min siwal mamuzila yarahu basrifun wa kufin naqola. Idan adinu nan liwadaka fil mamuzi la sayam tani. Fil waqfi ta'nisu ismul hajuin ila yakum bisakinin sohawusi. Wa qala ta fi sami tashhina ma doha wa huwa ridani bil asin tama.
Wa qala ta bisa mitashwina mawduha wa ghairu dani bil aksin tama. Bagi fiha sakti alal fi'il al bihad fi akhir ka'ati man sa'al. Walaysa hadman siwal maka'i au kaya imaz zuman fara'in mara'au. Wa ma fi'li sifam ijratu dif alif wa awliyan takif. Walaysa qasman fi siwa ma khafada fi ismi kaqali qaida amakado. Wa waslatil a'i ajiz bi kulli ma akhrika bina'in lazima. Wa wasluha bi ghairi tahrikin bina udima syada fil mutamis tafsima. Farubama u'ti lafdul waslima lil wasin nasron wa fasa muntazima. Al-imalatu al-alifal mutalaminna fi taraf amil kadal waqi'u min yudakhala tuna mazidin aw syudin walimata liyatan isma la atima. Wa hakada badalun ayin fi illa ulila fi lukamadin khafadin. Kata kata liya iwal fasuku fir bihar fina maha kajaibiha adir. Kata kama yalihi kasrun au yali taliya kasrin asukunin kotwali. Kasrun nafas wa kala fasin al-qadira maka mayumilu lam yusad. Hakku istilah yakubu mudara min kasrin aw yabakala takufura. In kana ma yakubu ba'du mutasil aw pada harfin aw bi harfin musil. Kata ida qutima malam yang kasir aw yaskuni surul kasri kal midwa amil. Wa kafu mustalin waro yang kafu bi kasri ro kaguliman la ajfu. Wala tumil sababin lam yatasil al kafu qad jibu maya fasil. Wa qad amalu li tanas bila ta'isi wa qaimatin wa ta'ala. Wala tumil malam yang tamakuna duna syama'i huiriha wa wirima. Wal fathu qabla kasri ra'in fi taraf ami kalil asari multafal kula. Hadzal ladzi taliyat ta'disi wa fil idza makana ghairu alifi. At-tasribu harfun nasibuhu min asy-syabi'ati wa ma siwa ma bi tasribin yari. Walai saat nami sulasi yuroko bila tasrin fi mangayira. Wa muntas min khawsu in tajarda wa in yujafi amasyaban anda. Wa khairu akhiratulah tadawadum baksir wa sitas kinah sanihi Wa fi ulun umila wal aksu yakil qasim tahsis fi'lin bufuil. Tawadum mawsin salam min fi'lin sulasin nasin nawadumi. Wa muntas min khawsu in tajarda wa yujad fi ala sitan ata. Lisin mujarradin ba'in fa'al wa fi'li wa fi'al wa fi'lulu. Wa ma fi'alun fu'lalun wa inala wa fa'alalin hawa fa'alalila. Kadza fu'alilun wa fi'lalun wa ma ghayara li zaidin awin nasun tama. Wal harfu iya saf'a suwala dilai samun sa'idu min tudatuti. Bidi mithli qabil usula fi wazn wa zaitun bila dhikfi. Wa dhaifi lama idza asal baqi garu Ja'far wa qafi misduki. Wa ayyaku za'idudi fal asli faj'alu fil wasmi alil asli. Wa kum bi ta'sili hurufu simsimi wa nahwi wal kufi kalam limi. Fa alifun asalun asaili sahaba zain bi ghairi mayni. Wa laqad walau illam yaqu akama ma fi yu'in wa. Wa hakadha hamzun wa mim musabaqa salasatan ta'siluha tahaqqaqa. Kata hamzun akhirun ba'da alif aksar min harfain lafduha radif. Wa nunu fil akhiri kalam zin wa fin nafi gotan farin asuratan kufi. Wa tawfit tanis wal mudara wa talwisi balikal mutawa'a. Wa waqfan qaliban wa lan tara wa lahu fil isyarati mustahira. Wa ziyadatan bila qadri sabat ilam tabayyan hujjatun ka'adilat. Fasun fi ziyadati hamzatil basli lil basli hamzun sabiqun la yathbutu ila idabtudi bi kasas bitu. Wa huwa li fi'lin manitini tawa ala asrim arba'atin aw jala. Wal amri wal masari min wa qad amsalasi kasyawam dimafuda. Bisminis ini sumi wasnaini wa amri in wa ta'lisin kaki. Wa imuni hamju al kata wa yabtalu matan fil istifhami ayyu syuhalu. Al ibdalu harful ibdali hada tamutiya fa abdilil hamzata min wawin wa ya. Akhirun isra alifin zida wa fi fa'ili ma'ula indang tatufi. Wal matu jida thalithan fil wahidi hamdan yura fi mithli kal qala idi. Pada kasani lain naik kana famatan mafa'ilan kasamina ifa. Wa ta'arud al hamzajal fi ma'umil lawana fi mislihi rawatin ju'il. Wa wa hamzan awal wawaini rut fi bad'i ghairi shibuh fi al ashar. Wa matanib bilisanil hamzani min kilmatani yasuka asir wa tumin. Yaftahida min afatin qali bawan ayat isya kasiyang qalib. Kasimut lawan qada wa mayudam wa asim malam yakulagun ata. Fadakayaan lakon jawa wa nahwa jani bisyani'um. Wa ya aniklib alifan kasrata ala awi atas syurin bi awin Fi taf'ala. akhirin aw qablata ta'nisi aw ziyadata fa'ala da aitara aw. Masari mutala'in ala fi almin sahihun wa libanahu wal. Wa jamudi ani ila asakan faku bida ilali fi haswa. Wa sahahu fi alatun wa fil wajani kal ilali aw lakal hiyal. Wal bawla man ba'da fathin yang qalab kal muqtayan yurdayani wa wajab. Ibdal wawin ba'dada min alih wa yakamu kinin bidal wa turif. Wa yusalumatu fi jam kama yuqalu imu inda jamin ayyama. Wa nisratu miru tel fatakul fi alama fil amin kapita. Ta'ibani min rumah kama kurokata idaka sabu anasu yara. Wa inna kun ana daf'ula wasfa fadaka bil wajhani anhum yulfa. Fasulun fi ibdalil wawi minal ya'i min lami fa'las man atawun badal ya in kata wa ghaliban jadal badal. Asija alama fula wasfa kun kesana dira la yakfa. Fasun fi istima'i wal ya'i ila akhiri. Yaskuni sabiqu min wa ya tasawala min uludin hariya. Faya anil wang libana mutima fasita mawdahiru ma qatrushima. Min wawin awi ani bitahrikin usul alifat bidal bada fathin In mutasil. hurikat tali wa in sukina kaf ila la ghairu lami wa ya kaf. Ilal wa bisakin alif ayat ini tasdif ya katulif.
Fasofa ainu fa'ali wa fa'ila da afalin wa ahwalin ka ahwala. Wa inna binta fa'alun min ifti'al wal ainu wa musalimat wa lam yu'al. Wa inna harfaini dalil suhiha awal wa aqsaqat akhir. Wa ainu ma akhirahu qad zita ma yakhusul isma wajibun ayaslama. Qabla bakli fi manin nunaida kana musakan kama bata bija. Fasul fi nakin harakatis ila sakin qablaha. Disakini soal kulit tarik kami jirim ini pilih ke api. Malam yakun fi'lan ta'ajuban wala qabyadu au bilalin ulila. Wa mithlu fi'lan fidal ilal smudaha mudhari'an wa fihi wasmu. Wa mif'alun suhyakal mif'ali wa alifal if'ali wa istif'ali. Azil idal ilali wa tansa'i wa ta'at wa binakir rupama arad. Wa mal if'al minna khafiya min nakil maf'ulu bi aidan kumi. Nahuma bi'in wa masyhurun wa nadar tasyihuti wa fi tastahar. Wa sahihil maf'ul min nafi ada wa a'lilin bataharat ajbada. Kadza wa janijal fu'ulu min dilawila macamin au fardin ya'in. Naunu yamin funu abi wa naunu yamin shududuhu bi. Fasnu fi ikali fa'ti alitan. Duli mi fatal fi ali ubtila wa syada fi dalam zina utakala. Tataf alin ruda isramut bagi fitana wa tatwardaki talabaqi. Faslu fi hatfi fa'il amri wal mudri'i. Fa amrin am mudrin min qawa'at yahdi wa fi ka'idin takatarat. Wa hatu hamzin af'alas tamara fi mudhari'in wa binyata mutasyifi. Itu wadal do fi dalil semina kita fikirna qarna nubila. Ali tegamu awalan seni muharakani fi kalimatin kimla kami susufa. Qawlulin wa qilalin wa lafi wala katus wa taksusobi. Wala kahailan wa syada fi ali wa naghi fakun binaklan fakun. Wa hiyaf wa zakim duna hadar kata nahu tatajalla wastatar. Kita ini tuti kata sarfi ala takata bayanul iba. Kai semut bangun diisakan likoni timut marrafik taro. Nau halal tu mahal tawa fi tajil masih bisa minta syurul khufi. Wa faku afil fi ta'ajul jazim wa tuzimal idghamu aidan fi Wa ma bi jam'ihi uni tuqad kamal nadman alal julil muhim matistamal. Saminal kafiyatin. Asaminal gafiyati wa Ila masasa wa amadu wa amsali ala Muhammadin wa nabiyyi rusulillah wa alihi wa kiramil barara wa sahbihi munakhabiyan khiyara. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim.